Okay. I've na Mike. Gitu Channel, portal das novidades. Hina xirilo lomu mitini, hina xirilo lomu mitini, a ni ku xori hina xirilo, ni ku lomu mitini, ni ku hina xirilo, ni ku lomu mitini, a ni ku xori hina xirilo, ni ku lomu mitini, a ni ku phela vavasati se va tlanga hino, a ni ku phela vavasati se va tlanga hino, a ni ku phela vavasati se va tlanga hino, ni ku hi weliwele hi khombo, ni ku hi mhaka tinyanga le, ni ku hi weliwele hi khombo, ni ku hi mhaka tinyanga le, ti va nyikaka muhe wa ku dyisa vavanuna, ti va nyikaka muhe wa ku kotsola vavanuna, ti va nyikaka muhe wa ku kotsola vavanuna, ku ve tinyango o ti sola mahalo, a ni ku phela tinyango o ti sola mahalo, ku ve tinyango o ti sola mahalo, phela to lava mali, a ni ku xuri to lava mali, a ni ku phela to lava mali, a ni ku xuri to lava mali. Awuhembi kokwani, awumuvoni mamana liyani. Awuhembi kokwani, awumuvoni mamana liyani. Angokuntisa nuna wa yena hi ku tshemba tinyanga, angokuntisa nuna wa yena hi ku tshemba tinyanga. A pimisa ku ya ka yindlu lowa nuna wa kanakana, a pimisa ku ya ka yindlu lowa nuna wa kanakana. Se wa kanakana malume yo a ku ya ka yindlu, se wa kanakana malume yo a ku ya ka yindlu, se wa kanakana malume yo a ku ya ka yindlu, se wa kanakana malume yo a ku ya ka yindlu. Gitu Channel, portal das novidades. Ntiyiso muzaya, a ni ku phela swivono, ntiyiso muzaya, a ni ku phela swivono, phela vavasati va tlanga hi vavanuno, a ni ku phela vavasati ni ku va tlanga hi vavanuno, ku ve mu ta murila, ku ve u ta ni rila nkati, ku ve u ta murila, ku ve u ta ni rila nkati, u ni endla ka xihlekiso, u ni endla ka xifundiso, ku ve u ta murila nkati, ku ve u ta ni rila, phela u ta ni rila nkati, a ni ku xuri u ta murila, a nuna wa wena u mu endla ka xihlekiso, a nuna wa wena u mu endla ka xihlekiso, mina nuna wa wena u ni endla ka xihlekiso.